Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaq. Tutamanta yupaychana. Qampaq kayka wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. 13 junio killamanta. Isaías p'anqapi hatun yupayninqa kashan 49, huch'uy yupaynintaq kashan 15. Tata Diosri kutichin, itapurintaq, uj warmi ñuñushaq wawitanta qunqarparinmanchu? Wiksanmanta lluqsiq wawanta manachu munakunman? Pay wawanta qunqapunman, chaywanpis noqaqa ni hayk'aq qanta qunqakusqaykichu. Ajinamanta Tata Diospaq willayninqa niwanchej. Uj warmiqa ñuñushaq wawitanta qunqarparinmanchu nispa tapuriwanchej. Uj warmiqa anchatapuni munakun wawanta. Wiksanmanta lluqsiq wawanta imaynatataq mana munakuyta atinmanchu? Paykunaqa runa kanku kay pachapiqa tukuy imatapis qunqayta atinkuman. Pero Tata Diosqa niwanchej ni mayk'aq paypaq munakuyninqa chinkanqachu, payqa ni mayk'aq saqirakuwasunchu. Chayrayku ashkha kutita qanqa sintikunki, imaraykutaq Tata Dios saqirakuwan? Imaraykutaq Tata Dios mana uyariwanchu? Ajinamanta tapurikunki ashkha kutita. Tata Diosqa ni mayk'aq saqirakuwanchejchu. Tata Diosqa ni mayk'aq qunqawanchejchu. Mana chayqa tukuy runa qunqanchej y saqipunchej Tata Diosta y chayqa llaki. Chayrayku kawsayninchejpi ashkha kutita mana allin riwanchejchu. Familia ukhupi imaraykuchus Tata Diosta noqanchej saqirparipunchej. Chayrayku ajinamanta niwanchej Tata Diospaq palabranqa payqa ni mayk'aq saqirakuwanchejchu. Noqanchejqa mana kallpachakunanchejchu tiyan qhatinapaq kay mundoq costumbreskunata. Chayqa nina lawrashaq hina, mana allin ninachu kay pacha kawsaykunapiqa. Kay sumaq kawsaypaq t'antaqa mana allinpaq rikusqallachu kanan tiyan, mana chayqa mikhusqa hanaq pachamanta urayk'amuq t'antaqa wiñay kawsayta haywawanchej. Munasqa runamasi, hanaq pachamanta urmaykamuq t'antaqa kashan Tata Diospaq palabran Biblia, chayta noqanchej mana allinpaqchu qhawananchej tiyan, mana allillanpaqchu qhawananchej tiyan, mana chayqa qanqa mikhunayki tiyan, estudianayki tiyan Tata Diospaq palabranta, mana allinpaq qhawanallapaqchu, mana chayqa mikhusqa kanan tiyan. Chayrayku chay hanaq pachamanta urmaykamuq t'anta kashan y haywawanchejtaq sapa p'unchay wiñay kawsayta. Kunan Tata Diosmanta mañarikusunchej. Munasqa tatayku hanaq pachamanta uyarimushawayku. Tukuy wawasniyki kay paqarinpi mañarikuyku qanmanta, yanapanawaykupaq, mana qunqanaykupaq munakuyniykita. Chay hatun munakuyniyki noqaykumanta ni mayk'aq chinkanchu. Pero wakin runaspi chayqa chinkapun. Qunqakapusunki qanta, qan kawsasqaykita. Yanapay tukuy pikunachus uyarikamushanku kay programata chay. Huchasniykuta pampachawayku sapa p'unchay, ajinata mañarikuyki Tata Diospaq churinpaq sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaq. Wakichikuy sapa p'unchay.